Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Afternoon edition. Aksyon Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayad nga hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sining nga makaksyon tagpalawati sa tabok sa kadagatan, ang isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate, sa kuto malabutan sa aton sini broadcast. Amon kamo liwat gina abi-abi. Welcome diri sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation. Petsa 22 sa gihapon bulan sang Mayo. Sabado naman nato siri nga presentation sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sili nga padurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal. Buwas, una na ninyo diri mabatian sa pagpanglagad sang inyo palatuntunan. Buylog ba naton sa aton sini nga pagpangalagad karon nga hapon? Ang aton sini nga Patrol 2 Crosswell Patrol magalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Agod gabantayan kag himulsuhan ang Magbanua sa Bacolod probinsya sang Negros Occidental. Anano nga mga eventualities from where the action is. Action Dale Salazar magaresponder back to back sa aton nga piloto. Sa Patrol 2, Aksyon ninyo, Bugina.
Mga bantang ato sini nga mga balita sa pagbantay naman sa update national, international, COVID-19. Sa News Center, ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Updan magita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Keen. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniragad, ang korman sa siringa palatuntunan, talos temporaryo sa trono ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Op din ninyo ako sa nabilin, 1 oras 5 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Manayalaya ang lakat subong sang panahon. Way sang galom nga naga-collapse kalangitan ta. Pero kung kaysa hindi ta mapaktan, kung oras ang kapunanon, may mga nagatulutumpok man kung isa nga galom. Pero nga hapon daw Mayo. Mayo ang tagiti sa init. Muni oras so pro sakit-sakit man tagiti sa init, no? Ginagamat-amat na nasa karon na tunod. Wala na karon init kung mga alas 6 na bla. Tapos program ta. Ano ang mga bulo-balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa New Government Center. As usual, dal unina ni Aksyon Artay Hupon, Congressman Greg Casataya nagalaom nga mapadasig ang proseso angot sa Bayanihan 3 kasuguan magadulot sang dako nga bulig para sa Bacolod noon. Bantayan man ang report ni Aksyon Alvin Grabat gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isumbong ni Chief suportado sang Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balita nasyonal, 84% sa 220,000 ka-PNP personnel handa na nga magpa-bakuna. Vaccine efficacy rate very fluid. Hindi balasihan sa brand preference. Mga wala pa nakakuha sa ikaduwa nga COVID-19 dose, ginainganyo nga hindi pagpalampuason ang ila schedule. Sa piya kabahin 11,000 ka mga manudlo ipaidalom. Kung sa idalom sang A1 kag A3 group, nakakuha na sang vaccine COVID-19. Amo na mga duludalag ko sa balita nasyonal. Sa locality, may mga second dose sang mga ginbakunahan sa Bacolod Government Center. Sa SMX Convention sa SM City. Hindi naman ang pagpatay kagabi sa isa ka pag-ulang laya sa presuhan under provision nakaabil sang plea bargaining agreement, oportunidad nga pagwa iya sa presuhan sa baylo nga magbag-o, nagbalik sa bisyo. Kaya ang kaso sang iya nga pagkapriso, droga. Tiabis ang tanan, pagwa iya sa prisuhan, sa baylo nga magbalik sa bisyo, magbag-o, ay wala kita na pagbag-o. Worst. Kaya ang ining bag-o lang nakagwa sa prisuhan,
kagabi natsambahan, natiruan sang riding in tandem, patay. Dara kagabi sa may Purok, Kabugwason sa Barangay Mansilingan. Si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Station Number 7, nagkilala sa biktima nga si Audi Gonzaga, 38 anyos. Dira man nag-star sa Purok, Kabugwason sa Barangay Mansilingan. Kisiling ni Police Captain Elmer Bonilla, riding in tandem ang nagtira sa iya, sakay sa isa ka scooter nga motor. Ang nagtiro kuno naka helmet kang naka face mask. Ang gingamit 45 caliber pistol base sa na-recover nga 6 ka basiyo kag 3 ka slugs ni. Nagbakala ni kagabi sudan sa report ni Aksyon del Salazar, nagbakal ni gabi sudan. Tibinantayan lang, tiniro ka 45, patay kitang biktima. Gamunin na usisaan ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Station Number 7, August 2019 nakagwa ni siya tungod sang plea bargaining agreement. Dagdo ginasuspitsuhan man ni siya nga asset, informant. Siyempre naton sini ka mga law enforcement agency. May mga pasuni man nga ti may kaso man ni siya pagpangawat. Pero according kay Bonilla, naariglo yaman. Ito diri karon nga mga anggulong ginatutukan sang Police Station Number 7. Kag ginasigahom ni Police Captain Bonilla nga ang kooperasyon sang pamilya sa napatay iya ginahingyo gid sa pamilya. Kaya nagapati siya nga sa bulig sa pamilya sinigin patay kagabi, dako ang posibilidad na masolbar ining kaso. Kaya nakabuhi sang statement ang pamilya na may ideya na sila kag posible kilala nila ang nagtiro kagabi sa kay Audi Gonzaga. With this development, si Lini Bonilla hopefully ma-mention ini sang pamilya sa investigasyon sa Station Number 7 para nga bisan paano matagaan ma'am sang hustisya ining pagluthang pagpatay kagabi kay Audi Gonzaga. Whatever it is ang iya sining nga mga kaso, ang importante yung tao patay na, tagaan taman hustisya. Amo man na karon ang ginalagas ang aton sining nga kapulisan nga matagaan man sa hustisya istoryahan sa diya, patay mo. Regardless kung ano yung mga nakomiterya sa sosyudad, kung ini pagpatay sa iya, justisya diya pagitaon ta, kag masolusyonan sa aton kapulisan. Sa bulig, of course, sa pamilya. Kini nga pon, babalikan to ni Bonilla sa investigadorya ang mga lugar malapit tira sa eksena sa insidente. Ito may arat akong na-install nga CCTV. Base pa lang makadugang hatag sa description sa mga persona ito nga nagtiro kagabi kay Audi Gonzaga. Birthday pa ni sa Mayo 23, buwas? Domingo? O sunod simana? Sige, check taman sa kay Police Lieutenant Edward Bolivar, ang bago nga head sa City Drug Enforcement Unit sa BCPO, ara gid sa ila ka drug watch list ining si Audi Gonzaga. Kibot gani kagabi si Bolivar sa babatian niya sa Aksyon radyo balita nga ang ila plano pa nga ibaybas na tiruhan kag patay. Mga isa gimang kuno kabulan yang surveillance nila mo. According kay Police Lieutenant Bolivar, kay Gonzaga, kag na-confirm nga nagagabaligya gid man ini sang illegal ka droga. Base inaya sa asset kag palayag ni Police Lieutenant Edward Bolivar. Tikon hindi kagabi is posible surod nga adlaw daw ibay basta nila nimo
Kay bulto mani kuno ko magbaligya niyang napatay ka teruhan kagabi dira sa may puro kabugwason sa barangay Mansilingan. Kaginakabig sang CDEO nga high value target. Iwaway maguna-una si Bolivar nga amo nitangatan sa ila tani nga plano subject sa bypass operation nga natsambahan gid sang riding in tandem. Again, ang importante diya. Ano man ang pagkataho sini ni Audi Gonzaga, hindi yaman ni madipensahan ang kagalingon niya, ihatag talagang sa iya ang hustisya. Bisan paano, maglinong man ang kabuhi ni Audi Gonzaga sa piya ka kinabuhi. Kag mapasabata, kag manabat ang mga sa likod sini nga naghimo sang krimen. Bulabog naman ang mga pulser sa kabugwason. Yang report ni Police Lieutenant Edward Bolivar na damo-damo na sa aksyon ni Rick mong sa kabugwason. Kapate ba gani si Bolivar yung basi kon tansya na yung sa transaksyon bla. Walo kami harap maniban nga mga poser, mga ginadala-dala ka doon nga name-drop ang sa ngalang ka police bla. Nga police asset ko Oh. Basi ko may nalapakan ni kaga basi pinadakpan sa bugwason nga agi pa si Bangdan bla basi si Audi Gonzaga tanong aplastada pero agi depende na sa investigasyon sa polis ta. Atag ta na kay Police Captain Elmer Bonilla apag sulbar sang kaso kay siya nagapati confidensya nga masulbar ni ang kaso again with the cooperation sang pamilya sang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Las 6 oras tao. Jocelyn Liboon Dispoho, mayad nga hapon ta simo nga monitor ka ng kalidad. Check attendance ka lang. Si Benji Galvez, dara sa may sitio Alulong, sa barangay Buena Vista, Mamalan, ga monitor gid sa aton, salamat gid. Si Valencia Kinit, ara manoa. Si Kwan, Ateya Kim, Iriman ga monitor man, kag-ara man si Ana Sinoro ga pamati man sa aton sini nga broadcast. Karon nga po mo ni mga diehard sa Aksyon Radyo Bacolod. Si Nazy Moralia Hazy, Favol, sa mga Favol family kag Morales family sa Bangbang Karulan. Tinatamya kamo ni Naisel Morales Fabul. Live watching here at Manukan Country. Ninas Rose. Uy, Ninas Rose nga manok bala. Nami tada. Why kita da? Sa Bansilingan, ara si Noe Napodwa. Gabonitor gid sa aton. Si Pelton Lipora. Great niya lang da si Abay Ryan AG. Gamonitor sa may Pasay City. Kalayo-layo ba Pasay City? Ara ka mong glida gamonitor. Siling ni Pelton Lipura Monitor kami di sila Carlota daw maulan naman. Siling ni Ana Sinuro. Galit ka. Huwag ko daw ratagang galom nga pulon-pulon. Si Alex Montesa, tami lang si Vanessa Mayo. Kag si Jinky di Alagbon. Monitor gid sila. Siling ni Alex Montesa. Si Darlene Toledano di Masakat sa Pasay City. Ara man sa Gliong. Mo sila ka pamati da. Ibonibot sir sa Jebanete naka-like na siya kag naka-share na sawa. Salamat gid. Salamat gid ra si Jose nga pag-monitor kada hapon Si Rochelle Torbela ara mano si Alin Louie, no? Alin Louie. Ano ni si Alin Louie ga monitor man sa to no? Himoteya. Ara sa Linawon Kawayan. Tama lang si Alex kag si Kuan tutong sa Kaliling Kawayan no ga-monitor gid sa aton. Lamat gid si kuan ra manggalio si John Nathaniel Del Monte ni
Ara sila sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Hindi na mo lihi pamati man si Kwan. Si Barrio Gare. Muni sagli ang sa Kwan sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Maninoy maeng kag si Manina Chara Salvacion hindi man magpaulihi. Ayos! Sige, iban karon naman nagata na chimpo gid. Check ko nga to si patrol to, si Aksyon kay kamustahon ta naman sa liwat. Pisan bata ni Aksyon may puturo ni. Do nagalanog itang ngalan niya sa Alihis. Although nga may safe house sa Estepania, pero mas pakamayuhon niya ang Alihis mo. Kaya drag isa daan na nabantugan sa ngalan nga Aksyon Salazar. Kaya nagalanog ang ngalan ni Aksyon dira sa Alihis. Aksyon sa patrol to, may hapon. Nagtupa na. Hindi ang grasya. Hindi ang... Diyan ka bla, ang signal mo, i-adjust na si Aksyon ninyo. Kung nagadlaganda, papunduhan na, kay medyo chopping signal mo diyo. Daw hindi kinakaroon mabaton sa Tagalihis, kaya ang signal mo, hindi mayogid. Reactionary ka. Adjust na ang patrol at subong hapon. Ay, karoon na Tagalihis, karoon mamisagit ang kilo mo karoon. Kalais. Ang ako nagpana na hindi ang grasya ang kayuhan, kundi ang ulan. Ito, ako tunog. Basko gidaw? Reactionary ka, dumasaylo kita guro sa special com. Sige, Aksyon Oliver, kay Doga, ang kwan ang ulan ganito, bation pa sa background sa report ni Aksyon Salazar, no? Bueno, basko guro ulan sa Bacolod, guro. Aksyon basko gidang ulan, no? Subong Aksyon ka, bago ginamang nagtupang ulan diri sa mga east na portion sa siyudad sa Bacolod. Wala ginamang dugay ng Facebook Live kita, pero nagainit-init na to Aksyon ka ang panahon diri sa may Metro Bacolod. O galing may kita ka mga netizens, kag mga miyembro man sa Energy Funds Club nga nagasiling sa Abades kay sa Barangay Vista Alegre at sa Barangay Granada Kadalangilan nagaulan na to Aksyon dito sa may east na portion sa Bacolod City, pero kay na within downtown area, within Dalan Lacson, Dalan Burgos, wala pa ulan. Subong ni lamang hapon samtang naghahatag ng observation report ng patrol. Subong nga Sabado sang hapon Aksyon Eric kay ina nag-itom na mo nagagulugalom na ang kalangitan subong hapon. So this time nagatupa gid hindi ang grasya kundi ang ulan na Aksyon na Erika. Sila ni Roger Montalbo sang Simaros Vice Center niya Aksyon Eric sa Lacson daw wala pa magid man nagtupa. Nag-amat siguro Aksyon Eric. Kaya natingalam ang kokaina nga may pila na nag-inform sa aton nga nag-ulan niya sa Granada, Alangilan, sa Barangay Vista Alegre. So si Subong diri sa may Bacolod Government Center Aksyon ka nagtupa naman. Daw sa talit siya. Diri sa Lacson sila ni Roger Montalbo yan niya daw wala dia ulan pa. Basi on the way na. basi ka pakadto na blang daw. Or basi kinapili ila Aksyon ka. So depende niya kaya diri sa NGC nga area. Sulo talit dito man Aksyon ka. Hindi kami siya tanto ka damol ang pagbubuo sang ulan. Subong nga hapon, no. Tikay na kanami sa aton nga paniyan po Aksyon ka. Kalabanan subong sa aton sa mga kaksyon, no. Iba na empleyado sa gobyerno, wala sa trabaho. So kalabanan subong nga damo Aksyon ang mga barkada, mga kaupod sa trabaho, ang nag-out of town, ang iba na aari man diri sa siyudad sa Bacolod kag makitaan mo sila Aksyon sa mga kapihan, sa mga kalanaan, kadang ang iba nagapaliwaliwa dira sa mga nagkalain-lain nga mall diri sa may siyudad sa Bacolod Aksyon ka. Sa paglambiyong sang patrol subong hapon dira bala sa may intersection Aksyon sang Dalan Burgos antes bala ang Burgos Cemetery daw dugay ko na observe ang kung mag-go na gali halin ka sa west padulong east nagakapatay dira ang traffic light sa Aksyon ka. Kung wala naga-flash ang ang green, kung patay sa Aksyon meaning go na siya. Go na siya. Nag-aandar ang red, pero ang green wala nag-aandar. Muna siya sa mga observations ng patrol. Dumilig siya sa pula, haw?
Go, arriba, pula, tribo. Go tribo pula, waswas. Tribo pula, waswas, bugsay, tribo. Talisay. Basta ba nag-malfunction, actually, do ang iba niya kolor yan, nag-function sa, ang pula nag-function. Pero kung green na, mapatay siya automatic, actually, ang green light, sa may Burgos, Dalang Burgos nga traffic light. Pero ang iba nga traffic light sa silang area, functional sa actionary ka. Okay. Amo na observe sa nga patrol, kaya ang iba wala pa nakahibalo nga kung hindi gani mag-flash ang color nga green, abi nila ma-stop pa sila kay gali go na actionary ka. Ang dapat nga himuon sila sitag sa tagsa sa mga salakyan. Diri sa may east, pisar nga nag-inulan actionary kaya atos ng mga traffic enforcers sige sa gihapon na ara sa itong asang dalan na para mag-manage sa nakasang trapiko sa mga hapon. Ilabi na karon nga rush hour action na Eric noon mga nadugayan man kami ni action ninyo dira sa may Locust East nga area doon na stop man kami dira sa traffic. Now, amo na ginpatayan traffic lights kag gin deployan dira action Eric sa traffic enforcer para mas mas dasig kag balanse ang pag stop and go sa mga privado na talakyan. Kaya may ara. Kaya may ara iban nga traffic light kato kadali lang, may ara iban nga dugay, no? Especially sa mga operationary na rush hour bala, nga damo sa buong volume sa talakyan. Diri sa east nga portion sa Bacolod City ang mga ginakungod patay no sa bitaw para mabalanse nila action Eric hindi nga iban dugay ang ilang stop, ang iban dasig ang ilas nga amo na ginabuslan sang traffic enforcers para sila na mismo ang magbulubanta kung bala kinahanglan nga mag-go o kinahanglan pa nga magpondo no ang itadarabi ka direksyon or itadara ka lane action na Eric no. Kay kung traffic enforcer giban niya magdala daily do kadasig man lang gani isang flow sa traffic no kapyar ka? Yes, dasig action Eric kag mas bala mas dado ka dalhay do nag-go with the flow lang dasig gid ang alakat sining mga trapiko kag wala actionary ka sang may beating the red light isa na sa mayo nga tikang kung traffic enforcer bangod wala sang may nagahingagaw nga bisan na pula na actionary kang traffic light iba nagahingagaw pa mo kon traffic light ang idyan nag-usa pero kung may mga traffic enforcers sa tungatang intersection manitawan action Eric ang beating the red light kamo na siya usually ginatunahan man sa mga aksidente sa dalanon na diri sa may syudad sa Bacolod. Bintaha pa gani kung traffic enforcer kung ikaw traffic enforcer nga tanda mabalaan mong flow sa traffic kag ang lugar kung di nang mas damo amo ng priority mo hindi ba? Yes, action Eric. Kung baga yara na sa traffic enforcer ang poder kung siya piling nga pagbanta kinahanglan na bala mag-go ang ini nga mga salakyan siya na mismo ang magbanta na kung ano ang dapat ang ipalakton or ano din ang mga salakyan ang kinahanglan nga papundohon kag kung mayara sa mga emergency like ambulance mga fire truck mas nagapundog sa actionary ang tanan-tanan nga mga salakyan kung lang diretso ang mga ambulance, ining mga fire truck in kasabidman, nga mayara sang emerhensya. Mga nag-reaction na nagdoka akong bagado ka manual, no? Kung talakyan pa manual, ikumparar nga traffic light nga automatic na nga hindi na kinanglan sang human effort kumbaga para gidang magmana sa traffic ko diri sa may syudad sa Bacolod Action Area. Yes. Kag i-mention ta lang kay ka-consistent actionary sa mga barrier nga butang sang bitaw. Okay. Sa east na portion sa Bacolod City dugay-dugay na actionary, dugay-dugay na ning mga barrier nga pakamtang ang mga no left turn policy no. Kaysa una may mga nagakomentar bala duwa lang kadlaw, isa lang ka semana, duwa lang ka semana, pero subong na observe sa patrol nga ara sa gihapon. Kining mga barrier actionary ka diri sa may dalan circumferential sa may Locust East nga area nagapatimaan ng actionary nga epektibo ining mga barrier para malikuan ining mga driver na mag-laktod kag left turn sa tini nga area. Very good. Nakapadulong man ang patrol sa may Tigasco nga area
kaya nakita naton nga may mga signage pa generic sa mga dalan bilang ginakonstruct. Oo. Though nga may ano na siya na nabuhusan nabubuan na sa semento, pero hindi pa maagyan, no? Para dapat sa curing period, no? Yes. So amo nang na-observe naton. Pero dito sa may dalan Sigasco, once ka matapos na ang curing station ginatawaga, tawhay na generic ang dagan at ang trapiko dito sa area sa dalan at Sigasco. Subong generic sa nag-report kita nagatunog ang ulan subong hapon. So nagbubo na gid siya okay na bapo do kanami. Pero amaw kay na do kanami papang halo-halo bangod medyo pang subong. Tani ga plano pa kung Blackland ka libre nga halo pud nag-ulan hindi na lang Subong no malas ka do lang ko may itlog. Oo, no. Basi may chimpo ka makabalik, basi makingagaw pa man ka sa Poseidon daw, basi meron ba na si Aksyon Art? Sumunod namin na igos sa daw bang nag-ulan na gito. Hindi na kita wala generic kundi ulan na gid ya. Ulan na gid ya. Sa may NGC nga area. Ako lang ko dira sa may dalan lakton so sige pa dira ang init o wala pa dira nag-ulan. Pero diri sa may NGC nga area nag-ulan na gid Aksyon na Eric, no? Sa kini nga mga tinio, no? So makita din naton ang mga drivers ang mga food delivery services. Ang iba di pahandong sila na ano din sa mga waiting shed rin. Sa may mga atop, no? Sila ma-deliver sa siling ni Roger mo tabo niya pagkatuan na to si Aksyon deal sa Poseidon ginamit ang kansi ho. Feeling ko Aksyon Eric, hindi na available ang kansi. Ubos na ni Goro Ubos na. Ubos ang kansi. Nakaubos na yung kansi sa may Poseidon. Sold out to the premium kansi namit mo. Taxi driver pala na Aksyon Eric daw ginakulang na mo do. Puro ginala mo do kung magando ka meeting place na ka mga taxi driver dira sa may Poseidon. Iban pa nga mga driver no, especially nga alagyan gidamang no, kilidalan inang Poseidon nga kalanan Aksyon Eric. Ano pilihan kung makahapit sila sa G&G? Maduga nga to si mo nga sa menu mo to bala. Duga nga na to na sige ganun ni Roger Montalabo niya sa G&G namit manda. Namit gid. Namit gid. Kali kasi pare Roger ay padag kadto Basi boss. Basi karon dugay kadto sa kano hindi na siya makadto Lunes kay sirado, no? Hindi, Domingo. Domingo, kung sirado? Buwas sirado, pagka Lunes, abre na ya. Okay. Bago na galang yung operating hours Aksyon Eric. Yes, sige, yes. Kita na ito Sir Montalvo sa may GNG. Dopiyo ba? Dopiyo. Confirm Pod panda na lang kuno, request Pagpanda. Sige, diba ka na, madi ka lang sa may NGC, mga itadisang mainit-init nga sabaw. Kaya nanay Shirley to. Aksyon Eric? Kaya nanay Shirley, plus tubangan na Golden Field, namayo mo na da? Ayaw na, may mga Aksyon Eric. Isama na sa mga ginakaduan ko sa una, especially kung hangover na. Sabaw pa lang daw, swabe na. Tapos inom daw, dira na ginakaduan niya, usually Aksyon Eric mo sila sa may Shirley, sa may dalan na Araneta. Sige So sa Aksyon Eric, padayon ng paglabiyo sa patrol at tubong hapon sa mga aksyon natin. Dira nga mga motorista, kung wala ka mo nila sa mga jacket, raincoat, kahigadigad ka mo para at least iwas sa trangkaso kag malikawan ang hila nata. Observation reports ang patrol. Tapos yun. Amo na guro ang resulta sang kwan sang waswas kay ang ulan kuno ga waswas naman to sa Mandalagan siling ni pare Roger Montalvo. So ang ulan gali halin sa sentral, halin sa bukid ga pakadto na di sa city proper no, pakadto na naguro ang galong sa bye-bye. Aksyon Dale, please come back. Dale. Dale lang. Dale, come in. Go ahead, Dale. Amo na yung resulta. Gurugid sang kwan mo. Sang amat-amat na nga pagbaskog sa ulan. Kaya ang heavy rains, kung sino, parang Roger Montalvo pa, ara na sa area sang barangay Mandalagan. Dale? Dale? Go ahead. Dale, doon na... Dale? Yes? Aksyon Eric? Okay, go ahead.
Okay, so ang observation report ng patrol, ginadalon sa inyo sa GTX 500, epektibo nga pawan sa free radicals sa consideration. Sa balita, una sa aksyon! Dahil so rigid, medyo choppy kita sulod mo. Anyway, okay na tong imong DTX Siling ni Ramil Onya, okay na to dila. Ay, kasa niya kay ichidiyaban ni Boss Ramil Oy ang signal mo sa pag nawa mo sa DTX. Niya okay na dila. Approve na sa ako. Kayo, mas si GA, wag si Aksyon Olivera. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:24. Una pa lang kapapalagan sa aton sining palatuntunan report ni Aksyon Dale Salazar. May hapon nila kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Bago pa urok-urok Canada. Prano pa ha. Sa kay Jonathan Yela del Monteda may hapon. Kay Martin Aliling ha. Si Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi ginatamyaw yan ang mga taga Granada Heights, Pamilya Ferrer, Narsing, Nora, Mildred, Marlene, Annalyn Lagoy, kag si Vicente Similiano. Alin na kay Nonoy Manggubat Kuna padala di sa akong sang picture si pare Roger niya, grabe ang ulan di pare sa Mandalagan. Basko gimana ulan sa Mandalagan Kita ko di padala ang video ni paring Roger Montalvo. Check attendance na kami at Joanna Inday Godswill kag Urig sa Barangay Cubay, La Carlota City, halin kay Sir Jigs nga naga-monitor man diri sa inyo palatuntunan. Kay Jubal Trinidada may hapon gida. Salamat gid kay Evelyn Ipomoseno. Ara man siya ga monitor. Salamat gid. Sa kay Huma Lumina. Ara man sa kay Toto Andrew Juanitis. Kay Marlene Plotenya ga monitor gid sa inyo palatuntunan. Si Maylin Galino ga monitor sa Qatar. Kamusta ang Qatar da? Nakapabaksin ka na Day Maylin Galino. Magbalik sa inyo sa palatuntunan, report ni Aksyon Art kag Aksyon Alvin. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato pagpangalagad, tiara na, muna ginahulata ang pagwaswas ng ulan. Tama sa report na Aksyon tayo po na, may hapon dira kay Erlinda Hiroy Imalay sa Handumanan, ga monitor siya. Bergie Olpindada sa Slim Homes, ga monitor man. Ginny Osiser sa Hong Kong. Si Otay Benedicto ara sa Victorina Heights, Mansilingan. Si Noy Erwin Gonzales sa Maawa Raman. Jo Marie Bersosa Ramuran sa Imamaylan City, ga monitor gid. Sige ayos, no problem. Salamat gida. Check tara mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report na Aksyon tayo hopon Congressman Greg Casataya nagalaom nga mapadasig ang proseso angot sa bayanihan 3 kasuguan magadulot sang dako nga bulig para sa Bacolod nun. Yari si Aksyon tayo hopon. Report sa NGC tagiya sang Poseidon. Art may hapon. 1,000 mo. 1,000 ko. Okay na kon madayon. May ara ka pa da sabaw nga init, why? Ginuubos ni Stoy din. Ginuubos ni Stoy. Hindi, ari ko sa balaya. Kay tani mapit na si Aksyon Del kuno katani makaon sa luwalo kay kinagulan mahigop la sa kuno sabaw nga init. Kung pa Poseidon, no? Wa may tutuya. Ang rekomendasyon ni Roger Montalvo niya Poseidon araman pwede man GNG. God. Hapit na mo to. Taon ka mo. Tuluhin nyo. Pag-ipalista ka sa Derek. Gani. Tukton ka na galing. Total may ka naman kumadayon isa kalipo nga batunon. Oo. Kag kundwa ka trances 2,000 ka Pinoy. Wow. Amo na siya ang naaprubahan kapon lang sa Committee on Appropriation dito sa House of Representatives na isa sa mga nagyaduso sining bayanihan Law 3, bayanihan 3 bill, si Congressman Greg Gasataya. Sining yati, nakita natin ang pagkinanglanon, especially in terms of financial assistance, dako ni nga bulig ang sonere kung 2,000 pesos every Filipino mo. Importante nga nagatiner ka sa Pilipinas sa sulod sang anong kabulan. Dili ka nagatiner, pwede ka gid maka-avail. So, ang imo sila matunon, 2,000, pero may mga process pa rin. Amo na gani nga hopeful siya, nga makadasig ang process. Isa diri, ang pagpasaro sa kasubong alay sa bahin sang Senado, kag amo ng counterpart, kag mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. So, dako ni nga ayuda kay konsepto sa una i-selected kung sino lang niya ang qualify, amo na ko yung magabaton. Gani. Iniyaway ni Pili, manggaranon ka, may kwarta ka o kung wala, ano man nga obra mo, pirot ka man kung hindi, magabaton ka kitya, 2,000. Wow. Kada isa. Tipid din na tali katap, makapagbato ba na hinahinay sa Poseidon. Oo, pwede na ka buka pa mo, tanggan italista, pero natuntan lang guro ng matarbahan ni President Tigong, bakit kundi pa madayon. Why ta tukton? Areo ang palayag kag confirmation ni Congressman Greg Gasataya. Action Art kahapon sang aga, alas 8 nagsugod ang amon nga deliberation sa Committee on Appropriations parti sa Bayanihan 3. No? Ang ining Bayanihan 3 aprobado na sa iban nga mga committees, and ang final nga committee nga mag-approve before ipasulod sa plenary is ang Committee on Appropriations. So that is why nga kahapon nag-move kita as chair sa committee for its approval sa Committee on Appropriations sang Bayanihan 3. So pag-approve kahapon sa amon after sang deliberation sa committee level, ipasulod na ini sa plenary by next week. No? So ang Bayanihan 3 ka importante sining bill nga kung mangin isa kalayi bangod makahulig ini sa tanan ng mga Pilipino, no, makatag sang ayuda para sa aton sa mga kauturan. Ang dinaprubahan namon kahapon sa Committee on Appropriations
amo ni ang paghatag sang duwa ka tranches nga tag 1,000 pesos per tranche for every Filipino. So meaning as long as ari ka portion lang at least klaro na batian At least confirm nga may pabuton ta. Oo, di kabay pampadasig ni may counterpart ng Senate. Nasan maaprobahan sa plenary and then mapirmahan ni President Digong. At least ang tag sa Pinoy may tag 2,000. So kung isa-isa ka puluyan, tag pulo amo na be. Kung amo limbawa sa isa ka balay be, pulo kamo kabilog, isa lang ka pamilya. Isa ka pamilya pulo kamo sa balay, tag 2,000 gina kada isa. Oo hindi niya houses mo, every Filipino niya. Okay. Kaya okay man? Okay man ti mabansit ta sa Poseidon to palista ta lang. Ang ibang ganun niya may nga, siguro pa si makabata, pati at least ba? Nga, tabi, basi kung makay nga, basi sunod tuig, mablani, at least makabata, isa dugang pa na mo. Gid. Pero ang pagkatag sa 2,000 na correction art, may kuha na yan, may age limit na yan. Basta, abang na, galing kasi kabado ka sa Eric, hindi pa rin subong mahambal kung ano exactly. Kaya ipalayon pa na mo. Bagay, oo. Amo nang ginapropose, tag 2,000 balingguan niya, kay 2 tranches mo. Okay. Pero ina siya, again, proposal pa lang. Yes. Debatihan pa na sa plenary, dira pa na i-plan sound kung ang regulation, abong man sa Senate. Yes. Pero tinakunin papel, ikaw mabatihan, pero ang tingog ni Aksyon Eric, nagambal nga ito pabor siya sa amo na, kundi mati lagin siya President Tigong sila. Kasi mambal siya sa member sa Senate, sa Congress niya, nagambal siya sa Eric, ito yung gawa niyo, urgent na. Kay sila niya, kulukat to sila to sa GNP, kundi paborman. Wala pa na, kaya kapay pa sila nga mga binulan, kabalo ka Mayo, subong, Hulyo, pag-abot sa Agosto, tinalagi nagtikiliwi, nga tutuod mo. Gani. Marantayan, gina. May naman na pero kilala, kuya kaya ang malaya to, train na sa kalabas ng extension, no? So malapot na sa ako. Tahan kaya. Bili ba? Si mo ana na fifth floor block mga butang na ako sa babaw. Abiyari na ako na. Butangan ng mga pawa kag kuwan. Amo na sa Amerika, ang pinagamana yung panguna balita gikan sa Bacolod City Hall ang aksyon nyo. Aksyon na tayo hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon ay tayo punti kung maaprobahan ni sa House kag sa Senate. Dako-dako man nga bulig ni pro. Halimbawa kung maaprobahan niya ang tag 2,000 kada tao. Di kun sa isa ka balay. Di sa isa ka balay, isa ka pamilya. Di ko magpulo ka mo da ba? Dawa-dawa no 20,000 mamaton yung bilog ka mo ara sa sulod sa balay nga pulo. Daw mayong balita na. Pro mo na, nagalikati lawig-lawig pa niya. Pero hopefully mapadasig ni ang bayanihan tri kati dako-dako man niya mabulig bisan pano Isa man ni kawaslik pero at least pian-pian bla. Ali sa report ni Aksyon na Art ay hupon sa iluhan ta report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang sumbong ni Chief PNP suportado ni sang Negros Occidental Provincial Police Office. Programa ni sang aton bag-o nga Chief PNP nga si Police Lieutenant General Guillermo Eliazar. Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba. Line number 3 gikan sa Nopo. Aksyon Alvin may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo Aksyon, Eric. Handa na ang mga kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Provincial Police Office sa programa ni PNP Chief General Guillermo Eliazar may angot sa sumbong o kung sumbong mo, aksyonan ko. Suro diri kaya Police Lieutenant Abigail Donasco
ang isumbong mo kay Chief PNP isa ka sistema sang Philippine National Police kag subong man proyekto sang mataas nga opisyal sang mga kapulisan paagi sa pagpadala sang ila sini nga mga reklamo kag informasyon sa numero rektada mismo kay Chief PNP sa 0919-601752 kag 0917-847-5757. Dugang pagidiri ni Donasco, tuyo ni General Eliazar nga mapadasig ang pag-report sang mga kriminalidad nga nagakatabo sa ila sini nga lugar. Nalakip na diri ang reklamo sa mga pumuluyo sa handom nga pakalabot sa mataas nga opisyal ining mga kapulisan nga naga-intra sa illegal nga transaksyon, partikularmente mga kapulisan involved sa illegal nga droga. Sa pihak sang bag-o nga programa ni Eliazar, ginpahanumduman ni Donasco ang mga pumuluyo nga i-report lamang ang ini mga legitimate o kung lehitimo nga mga reklamo, hindi ang mga lahog-lahog o kung mga bogus nga informasyon, agud hindi magtalang ang mga kapulisan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. This is a very positive thing, especially nga sa ating mga mamamayan na nahihirapan or merong stigma when it comes to going to police stations dahil sa pandemic, ganyan. Kaya inilunsad itong isumbong natin, pwede silang magsumbong through text. May numbers na nakapost actually sa PNP page, Smart and Globe. And after that, pwede din silang daanan nila yung Team PNP kasi i-verify iyon. And only sir, hindi na sa lahat ng panahon na kinikater natin lahat ng sumbong kasi kailangan natin yung mapatunayan na totoo talaga ang pinapadala nilang sumbong at saka hindi ito hoax, kumbaga. Ito ay mababasa actually ating pinuno ng PNP na hahawak sa kanilang sumbong. Tapos, i-route yun siya sa concert office, lahat ng details ng kanilang sumbong. Tapos, pag na-route na po siya sa office yung sumbong po nila, makakatanggap sila ng reference number, sir, na ito ang gagamitin nila na follow up regarding dun sa isumbong nila. Kasi hindi lahat ng sumbong, sir, i-cater natin siya, sir, pero i-verify pa din po iyon kung ito ba ay legit na sumbong nila kasi hindi natin maiwasan, lalo na online, sir, na maraming gumagawa-gawa ng storya o kung ano-ano man. Part of life na talaga yan, sir, na may magsisinungaling, maggagawa ng hoax. So, the PNP will be doing its best those sumbong na legit at ma-actionan. Yes. Ano lang ang pwede makita sa sumbong system ng PNP? Lahat, sir, lahat actually ng sumbong pwede. Kasi ito, i-direct yan sa designated office kung saan itong sumbong na ito. Ang i-filter lang talaga natin, sir, ang legitimacy ng sumbong. O kung hindi ba ito part ng prank lamang o part lang ng mga walang magawa sa buhay. So, we will be looking into that. But all isumbong is i-cater natin and ititignan natin and i-filter. So, i-filter siya, ma'am, through verification? Yes, tama po yun. Ang pahayag ni Donasco. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Dagang salamat gid Aksyon Alvin Graba. Report gika sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sakay Jose Herson Lapinig Hunyoda sa Stonehaven, Granada. Mayong hapon dira kay Giovanni Mil dira sa Victorina Heights, check attendance lang siya. Si Ana Sinoro, Sosette Pahi Marihin, También lang ko nung kasi niya si Cosette Obregon Escala sang Manapla, happy birthday, Sakay Ana Mandri Sogbro. Ara naman siya doon, nagapasabad naman siya. Nugay ka bala pasabad kay ang iban mga ngakig na karon sa imo.
Sa kay Elsa Salazar dira may hapon gid ha. Elsa Salazar kag kay Noel Amar. Naga-monitor gid diri sa inyo palatuntunan. Dugangan ta ang aton sini mga aksyon balita pagkatapos lang sa nga dugang naton sini nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga... Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato na pagpangalagad may hapon dira kay Alan Marlingko monitor gid siya sa aton. Salamat gid. Sa kay Diding Alojamiento mayong hapon. Sa kay John Dicena dira ang Poseidon ra dira lapit sa may Loop West East to. Ang GNJ ara sa may tubangan sang PNB Lacson dira sa may food zone. Di ka na magtalang Toto John Dicena. Wilma Inocencio Cabarles mayong hapon gida sa imo. Kag mayo lang dira nga pag monitor. Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group OTTG naton nga mga taxi driver ara gi sila ga monitor gid no.
Mga tagpalamati naton dira sa Kwan, sa Central Market, sa Libertad South Public Market, kag sa Burgos sa North Public Market, naga-monitor gid sila kanang kapamati diri sa inyo palatuntunan. Wala kita panahon na sa atong sini nga pagpangalagad, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, magatakop ini temporaryo. Balik ini sa Lunes. Opo diri sa aton nga mga patrol layo na reporters in action nga nagpalagad karong hapon action Art Tayhupon, action Alvin Graba, action Dale Salazar, back to back sa aton nga piloto action Nino Bugina, News Center action ang Defensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, o diri kay IT expert action JM Baikin, transmitter sa control tower sa Barangay Talok Siyudad Sang Bago, si broadcast engineer Edward Balico. Ang mga balita dugang sa Nopo, sa Provincial Capital, sa New Government Center, mabatian sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Ang inyo sinikubos nga alagad, talos temporaryo, pero kita karon sa Action Night Patrol, ha? Last 9:30, tugto alas 11. Ako naman si Action Eric Magbanua, nagasiling salamat gid sa inyo sininga pagpabati. Happy weekend! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!